17. Foila cúrut Arkan TV hóboror surhí. Ziyólot bon asé dé Rohingyar gura fuaindólloi insáni sulukiyot goríbolla Bormáre hoiyé Mis Yanghee Lee. Bormáre sif dibólla Ostréliare aros zanaiyé Amnesty International. Hókumotor seheti dhaktorhánat forókor cíkar ór Rohingya ókkol. Hóboror tofsil. Bormár ziyólot bon asé dé Rohingyar gura fuaindólloi insáni sulukiyot goríbolla Bormár administreconore aros zanaiyé UN or Human Rights Ambassador Mis Yanghee Lee. Ziyólot bon asé dé bekusur Rohingyar gura fuaindólloi ziyólor otoritiye insáni hélaf sulukiyot gorér endilla informacon foónor baade Human Rights or ambassadore e aros zanaiyé. Zana giyé dé geldé Oktoboror 9 tarikor baade Arkanor Mondu elakattú militariye zulum salai am arrest goijjé Rohingya ókkolore. E woktor cótor uore Rohingyar gura fuaindóre militari adde nasekáye arrest goijjé, zarar umor 10 óti 12 bosóror mazé. Hadesa adá bosór farai zaileyó ziyólor andár rumottún tará aijjó niyoli ai nofaré. Dóri nigiyói dé hozzon gura fuaindór bafe zanaiyé dé, ziyólot Rohingya ókkolloi foróki nezami haçar. Koumi adde dórmo forók óiye dé híyanore muntu di ziyóli ókkolor foónor hókkottúno mahrum goré Rohingya ókkolore. Hánafina adde dabai ocúd gorattúno mahrum goré Rohingya ókkolore. Aró zanaiyé dé kuçot mamla moddima salaibólla loyar ókkoloreyó ed goittó noder Rohingya ókkolore. Hétolla bekusur Rohingyar gura fuaindór ziyól haça hoóñtte furaibó híyanor honó thík nái. Laráir kosúr adde insáni hók maçi gorédde híinore rukibólla Bormáre sif dito Ostréliare aros zanaiyé International Human Rights Organization Amnesty International. Tonzimor ekkoda statementot e aros zanaiyé. Statement gánot hoiyé dé Bormát bari zat asé laráir kosúri. Decánor bútore hoijja górua larái lagi asé. Bisar sára am kotol, insáni hók maçiye decánor hálotore hóraf gorí tuillé. Hás gorí Cán, Kecang ó Arkan stateot human right maçir címa farai giyói. Statement gánot aró hoiyé dé Kecang stateot 1 lak manúic recently refugee boinné, hítara sinor sáhara loiyé. Bormár siyasi ó somaji hálotore generate goríbolla adde zindigire amon goríbolla Ostréliattú aguai aá foribó. Hoówa asé dé Amnesty Internationale already Bormát human right maçi óiye dé híinor maaddat statement nocór goijjé. Hé statementot Arkanor Rohingya ókkolore militari ókkole gang rape, am kotol, górduarot oin dóra diya adde gura bura Rohingya ókkolore am arrest gorí, zulum gorí Arkanottú niyalai dibolla kucíc goijjé dé híinor tofsiliyó tuli dóijje. Arkanor muktolif zagat hókumotor gura gura dhaktorhánat forókor cíkar ór Rohingya ókkol. Koumi adde dórmor forók ónor zoriya Rohingya biyaraimma ókkolor loi hóraf estemal gorér dhaktorhánar nars ó aya. Cútro zanaiyé dé hókumotor dhaktorhána híinot nars ó aya Bouddó dórmo ónor zoriya Musolman biyaraimma ókkol loi muktolif neglect gorér. Enki Rohingya biyaraimmar gat át tuli diyó eltaham asé. Arkan TVr riportare zanaiyé dé Tombru townor hókumotor dhaktorhánat ham goré dé nars Rohingya hámel ola maiyafuare mara dóra ó hímmot hára goijjé. Sirif mariyóre cánti no ó, hé nars híbar zamai hókumotor doftoror kerani buli Rohingya biyaraimma ókkolore hámica zulum gorí zar. Tomburur e dhaktorhánar dhoilla Arkanor hókkol dhaktorhánat Rohingya ókkol zulumor cíkar ór. Fúañti koumi hásorotiyó gorér ar forókiyó gorér Rohingya ókkolloi. Forókor cíkar óileyó Rohingya ókkolottú suf mari tákon sára ar kissú goríbolla nái. Aijjar ATVr hóbor eddúrot fúraiyé. Hóbor fúraibar age hóboror sórhigín atinó wafes gorá zar. Ziyólot bon asé dé Rohingyar gura fuaindólloi insáni sulukiyot goríbolla Bormáre hoiyé Mis Yanghee Lee. Bormáre sif dibolla Ostréliare aros zanaiyé Amnesty International. Hókumotor seheti dhaktorhánat forókor cíkar ór Rohingya ókkol. Onora ATV hóbor aró saité sailé ATVr website www.arakantv.com, Facebook, YouTube, Twitterot sai faribá.